Sia nan manonton video ko, jan lupo subscribe di, subscribe di. Lomba tu rami yang sana nah. Ini rami lah. Terus sampai dah nah, nak dapek wak nomor dah nah. Iya. Dapek nomor dah. Sampai. Kah, dok tempel kah? Kenapa? Karajoan tu, ha, karajoan. Iyalah, karajoan. Karajoan dulu lah. Ya lah, buat tempel dulu lah. Wak, agak ka suok jalan sinek, Wak. Aduh, ah. Wak, ado cik kambiang sinan, Wak. Agak ka kanan jalan sinek. Eh, ang urang gaek, ang garah-garah, durako angko. Wak, tu cik tarompa, Wak, Wak. Ya, tarompa deh. Tarompa, Wak, tabaliak, Wak. Mano tarompa deh nan tabaliak, Kak? Eh, anak kambiang, yo, urang gaek, ang pagarahan, ya. Apa dia tanya, guys? Siapa pagarahan tadi, mah, enggak ada satuan, tiga-tiga kali. Ada barang ni. Ang pagarahan juo. Orang ni satu, satu orang. Aku, aku duo. Ndak ado, Wak, ado, Wak, kawan Wak, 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 iko tadi, Wak, ado, iko tadi, Wak. Tapi ang tadi, Wak. Tapi tadi, Kak, ndak ado, satu ado, Wak, kawan Wak, Wak. Iyo, Wak. Iko tadi, Wak. Tadi. Iko ni, Kak. Ang kaduo ni samo. Ndak ado, ado, Wak, kawan Wak. Ndak, iyo, iko tadi, Wak. Ang ndak tahu, sarugo tu lataknyo di bawah talapak kaki mande. Dulu den mande, ngonak mande. Kini den lah uwak-uwaknyo, tapi den licoga ajo lah, walaupun uwak-uwak bana. Deh, abih deh, ang baduo. Wak, berarti kalau awak disimbek dek ama awak tu berarti simbek dari surugo dek, Wak. Iyo, nio ang mancubo. Jaka, nio je, Wak, jaka, jaka, jaka je, Wak, jaka. Jaka, nio je, Wak, jaka. Batua ko dalam ni kanai, dah gai nak do, Wak, do, Wak, Wak, jan simbek lo, Wak, paja, Wak, simbek, Wak, nyo, nyo, kaduo ni jan simbek lai. Jan, Wak, inyo nan salah di, Wak. Wak, do, jaka, jaka, Wak, Wak, do, kawan Wak, dah nyo, Wak. Simbek nyo, Wak. Wak, do, Wak. Eh, ang baduo tampang preman, nyali ang boyband. Deh, abih lah boyband di wak mah. Dareh wak. Bana kabeh deh, den boyband lo. Patang ko den bali aia BTS Meal. Tu di ma kotak, Wak? Kotak, Wak. Tu ah, kotak e deh, den. Den paralu minum e, jo ayam chicken KFC e. Lamak. Ni campaan kotak e. Ayam chicken KFC, Wak. Itu McD, Wak. Ndak KFC doh, Wak. Eh, mano ni, Wak, eh? Wak zaman now itu, eh. Tasarah ang lah, lah sakik kapalo den. Eh, banyak urang mangaia mah. Bara lo mambayia mangaia di siko? Nan di bawah ko 2 jam 70, Wak. Nan di ateh sajam 35, Wak. Eh, ang jah. Sarah ang lah. Pai den lai. Den ka maambiak aia, pitih den banyak, den ka mangaia. Aia ado siko, ah? Ado aia siko. Iyo, ado. Banyak, den ka mangaia, agak 2 hari siko. Kalau ado aia caknyo, nak pulang den lah dah. Tadi, Wak. Ini lauak aia luak ko lah. Ado dapek-dapek lauak, ado dah urang dari tadi dapek taruih, eh. Bayia deh maha-maha, ado dapek dah. Udah lah, kami lah. Ado dapek kita. lah. Ado lubuak lauak banyak. Wak, Wak, jan mancing kolam urang, Wak. Wak, jan mancing sinan, Wak, tu lubuak urang, ah. Bara bayia mangaia di siko? Kolam ko ado nan 2 jam, nan sajam, Wak. Nan 2 jam siko ko 70, Wak. Nan jateh 35, Wak. Ah, talok ko dulu, Wak. Gitu. Astagfirullahaladzim. Oh, kecewa, Pak. Wak, mambayia. Tiga. Berarti. Dah kenal saya, pemirsa. Wak, kita kalau para sahabat-sahabat yang hobi mancing mania kan, datang aja langsung ke kolam pancing Mauncu. Di lokasinya di Koto Sani, Sawah Jariang, dekat SD 30 Koto Sani. Padang Balimbiang. Padang Balimbiang.